Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya teman-teman? Balik lagi di channel Kajian Online. Jaksa KPK akhirnya memutar salah satu bukti utama yang akan memperberat posisi Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristianto. Di mana teman-teman di sidang hari ini diketahui Jaksa KPK memutar rekaman perintah merendam HP Hasto Kristianto yang membuat kuasa hukum dan juga Hasto Kristianto tak berkutik. Bagaimana tidak teman-teman? KPK rupa-rupanya menyimpan bukti terbaiknya, bukti terkuatnya untuk detik-detik terakhir sebelum vonis hakim dijatuhkan. Banyak pihak yang menyebut bahwa Hasto Kristianto akan segera divonis teman-teman. Bahkan waktunya 7 tahun, tak kurang dari 7 tahun Pak Hasto bakal mendekam di jeruji besi. Hari ini teman-teman kita bakal mendengarkan rekaman yang diputar langsung secara publik, di mana ini Hasto Kristianto ketahuan ketangkap basah memang terlibat dalam penghilangan atau perlindungan perintangan kasus Harun Masiku. Informasi ini kita dapat dari Kompas TV di videonya yang berjudul Sidang Hasto, Jaksa KPK putar rekaman perintah rendam HP hingga minta ahli bahasa jelaskan sosok Bapak. Nah teman-teman, dalam press release-nya kita bakal bacakan dulu sebelum kita simak videonya. Dilansir dari Kompas TV, Jaksa KPK memutar rekaman percakapan antara Satpam DPP PDIP Nur Hasan dengan seorang yang diduga adalah Harun Masiku dalam sidang dengan terdakwa Hasto Kristianto di Pengadilan Tipikor, Jakarta pada Kamis tanggal 12 Juni 2025. Dalam percakapan itu, Nur Hasan menyebut adanya perintah agar Harun Masiku merendam handphone ke dalam air dari seseorang yang disebut sebagai Bapak. Jaksa pun menanyakan kepada ahli bahasa dari Universitas Indonesia UI, Frans Assisi datang terkait sosok Bapak dalam percakapan tersebut. Dalam data-data bahasa sebelumnya itu ada yang menyebut nama Hasto Sekjen, jawab Frans Assisi. Terkait keterangan ahli tersebut, penasihat hukum Hasto Roni Talapesi sempat menyampaikan keberatan karena dalam percakapan antara Nur Hasan dan Harun yang diputar oleh jaksa tidak ada penyebutan nama Hasto. Oke teman-teman, biar lebih lengkap dan enggak penasaran, kita simak saja deh langsung bagaimana jalannya persidangan, bagaimana isi rekaman yang diputar oleh jaksa KPK di persidangan Hasto Kristianto. Simak video selengkapnya. Di mana? DPP. Iya, oke. Langsung di mana disimpannya Pak? Di mana? Di air, direndam di air. Di mana itu? Di mana? Terkait dengan adanya suatu percakapan, rekaman pembicaraan, komunikasi yang dalam hal tidak jelas identitasnya atau ada anonim, misalnya menyampaikan amanat siapa, itu apakah dari sisi keilmuan saudara ini bisa mengidentifikasi ini sebetulnya siapa yang dimaksud dalam percakapan itu, apakah bisa dari sisi linguistiknya? Ya, pada waktu itu saya memberikan secara jelas di BAP dengan kalimat bahwa setelah mendengar penjelasan langsung dari penyidik, mendengar semua data, melihat ada kata nama-nama tertentu, maka saya menyebutkan nama seseorang di situ. Baik, ini kami. Jadi ini semacam kesimpulan, tidak muncul ujuk-ujuk di kalimat itu, tidak, atau di nomor itu, tapi itu semua berdasarkan pemeriksaan dari awal dan penjelasan yang panjang lebar dari penyidik. Baik, izin untuk mengingatkan ahli, ini kami perdengarkan percakapan tanggal 8 Januari. Halo, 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 iya, iya, iya.
pada mana Pak? Ya, Bapak handphone. Ini Mulia, ini siapa, nama siapa ini Mulia? Bisa dijelaskan? ya, ya. Ini siapa dengan siapa yang Mulia? Harun Masiku dan Nur Hasan, oke. Ya, ya, Ini ada ya, pada mana Pak? ya. Bapak handphonenya harus Kemana? Handphonenya harus direndam di air. Iya Pak, ya, ya, ya. Bapak standby di DPP. Di mana? DPP. Iya, ya, oke. Langsung di mana disimpannya Pak? Di Di mana? Pak, di air, direndam di air. Di mana itu? Nggak Di tahu mana? saya. Bilangnya di Oh, di ini aja. Pak Hasan segera ini Pak Hasan segera itu kita ke apa namanya? Halo. Iya Pak, halo Pak. Naik motor aja Pak. Iya. Naik motor aja. Kemana Pak? Itu yang rumah dekat samping itu. Oh, di pinggir sini Pak, kali. Yang ya, yang 20 itu. Iya Pak. Biar yang nomor 10 itu kan Iya, iya. cepat. Atau dia mana? Atau di DPP? Iya di situ aja Pak. Di- Nanti di mana? Semua di situ aja. Di situ ya? Nggak ada orang Pak. Hah? Di atas nggak ada orang, saya nggak bisa tinggal. Bapak di mana? Iya, jadi saya. Bapak di mana? Bapak aja di mana? Bapak lagi di luar Pak. Di mana? Di mana? Lagi di luar. Saya Halo Pak. Bapak suruh ke mana? Bapak suruh ke mana? Perintahnya Pak Harun suruh standby di DPP. Ya, Terus handphonenya itu harus direndam di air katanya. di mananya? Di mana? Iya nggak tahu saya juga. Apa kita serah Atau- Bapak? Apa saya? atau dia, no? Apa gimana Pak? Iya. Bapak meluncur sekarang. Saya tunggu di dekat Tegubar naik motor aja. Iya Pak. Nah, sekarangnya di itu di pompa bensin mana itu? Pembesis. Di dekat jangan di Bapak di hotel Sofian Hotel Sofian. Oh, Mutia. depan Cutnya Tia ya. Saya sekarang berangkat ya. Iya Pak, ya Pak. Ya, terima kasih. Ya. Ahli, ingat itu ya? Iya, Ada betul, ingat komunikasi sekali. itu. Nah, saya ingin tahu ini, Ahli, terkait dengan komunikasi tadi yang kita perdengarkan. Dalam keilmuan saudara, apakah saudara bisa mengetahui bagaimana hubungan antara yang ditelepon dengan yang menelpon itu? Apakah tergambar bahwa ini mereka saling kenal atau seperti apa? Boleh diceritakan? Ya, penggunaan kata di situ ada kata pak, ada kata bapak. Saya mulai dengan kata bapak itu dalam dua konteks, bukan satu konteks. Kata pak konsisten digunakan oleh seseorang yang berada di satu tempat, sedangkan kata bapak itu digunakan juga oleh orang yang ada di jalan, sepertinya di jalan gitu, seperti itu. Jadi harus yang kalau tadi disebut Pak Hasan itu yang menggunakan konsisten menggunakan kata Pak ke Harun Masiku, sedangkan Harun Masiku menggunakan kata bapak dengan si Pak Hasan ini juga menggunakan kata bapak dalam dua konteks berbeda, begitu. Nah kalau yang di atas di awal itu Pak Harun Hasan itu memanggil bapak gitu ya, itu bapak ke ke Harun gitu ya, seperti itu. Nah saya di dalam BAP itu ditanyakan ya apa isi percakapan itu ya, dijelaskan secara umum, lalu ditanyakan apakah kata bapak di situ artinya apa. Yang jelas di sini acuan bapak itu ada dua ya, yang disebutkan kedua-duanya ada dia menanya Harun Masiku yang sebagai Harun Masiku itu
menanyakan bapak di mana gitu. Sedangkan yang satu menjawab bapak lagi di luar. Tidak mungkin dia yang si Hasan itu bapak itu yang dia maksud dia, tapi pasti seseorang. Dua-duanya mengerti bahwa yang dimaksud bapak itu adalah seseorang atau pihak ketiga yang kita sebut itu. Karena kalau misalnya dia katakan bapak di mana, pasti dia jawab saya di kantor, atau saya di pos satpam, atau saya di jalan gitu. Tapi dia jawab bapak lagi di luar, maksudnya seseorang. Berarti bapak yang ditanyakan oleh si Harun Masiku itu maksudnya juga sama. Jadi mereka saling mengerti antara satu sama lain dalam konteks ini yang ditanyakan. Lalu perintahnya di sini atau isinya di sini adalah memerintahkan untuk merendam HP. Oke, ahli, satu-satu dulu ahli. Terkait dengan tadi konteks pembicaraan atau komunikasi itu, ini apakah antara dua orang itu tadi, ini memang sudah saling kenal sehingga bisa kemudian ada menyebut tadi Pak Hasan, Pak Harun, atau memang orang yang sebelumnya belum kenal? Bisa ahli jelaskan nggak ini terkait itu? Ya, ini pasti mereka saling kenal. Saling kenal. Ya, pasti tahu yang ditelepon itu siapa, begitu, dan yang menelpon itu siapa. Oke. Karena dia katakan, bapak, maksudnya yang menelpon kamu. Dia apa namanya mengenali konteksnya, mengenali identitasnya. Terkait dengan percakapan ini, kami sudah pernah konfirmasi ke yang menelpon, kemudian yang menelpon tadi menyampaikan sebelumnya nggak kenal, nggak pernah menyimpan nomor kontaknya. Nah, apakah dari sisi keilmuan Bapak ini bisa terkait dengan tadi Pak, tujuan analisa ini kan terkait dengan linguistik forensik untuk membantu di bidang hukum. Apakah Bapak bisa menggunakan identifikasi tujuan apa sih sebetulnya terhadap yang bersangkutan ini, kemudian dia kemudian menjawab tidak kenal. Apakah ini tujuannya untuk berbohong atau untuk menghilangkan barang bukti? Bisa. Saya tidak bisa masuk ke ranah itu. Gitu, baik. Nah, kemudian tadi ahli sempat menyinggung terkait Bapak ini. Di awal ada kata ada amanat Pak, Bapak. Kemudian ini Bapak di mana? Bapak lagi di luar. Apakah dari kedua orang ini ada kesepahaman bahwa Bapak yang dimaksud ini merujuk ke orang tertentu? Betul, itu tadi yang saya katakan. Bapak di mana? Kalau dia yang mendengar itu tidak mengerti maksudnya, dia pasti menjawab mungkin untuk saya gitu ya, untuk yang berbicara. Dia pasti menjawab, saya lagi di jalan atau saya lagi di rumah. Tapi dia langsung tahu, maka dia katakan Bapak lagi di luar. Berarti kata Bapak keduanya itu sama, acuannya sama. Merujuk pada satu orang yang sudah ada dalam pikiran mereka. Oke, nah apakah dari keilmuan Bapak ini bisa mengidentifikasi sebetulnya Bapak ini siapa yang dimaksud? Ya, di dalam BAP saya itu saya katakan bahwa dari keterangan penyidik secara lisan maupun dari konteks saya diperiksa dan secara keseluruhan kasus itu, maka saya bisa menjawab seperti yang di dalam BAP. Nah, dari faktor apa Pak ini sehingga saudara menyimpulkan seperti itu Pak? Faktornya dari apa? Atau petunjuk yang mana yang kemudian saudara merujuk ke orang itu? Ada dalam data-data bahasa sebelumnya itu ada menyebut nama Hasto, Sekjen. Keberatan yang mulia, tidak ada menyebut nama Pak Hasto. Bukan di sini.
Ya, tadi saya katakan, saya jawab di situ secara tegas, berdasarkan keterangan lisan dari penyidik, berdasarkan konteks saya diperiksa sebagai ahli bahasa, juga berdasarkan data-data chat maupun data-data chat yang tulis secara jelas ada nama Hasto, ada di dalam BAP di konteks chat itu ada nama Hasto Nyunyu seperti itu. Nah, apakah petunjuk-petunjuk itu Pak ada dalam chat ini yang kemudian itu bukan merujuk? hanya dalam chat, ada beberapa, yang ini tidak. Jadi disebut di sini tadi saya katakan bapak-bapak aja. Jadi konteks si bapak itu menurut saya sebagai ahli bahasa yang diperiksa dari pagi sampai sore itu, saya katakan ini bapak yang mereka maksud ini berarti seseorang yang namanya Hasto itu. Oke. Terkait dengan kata-kata chat, apakah dari percakapan itu ada istilah-istilah yang kemudian saudara memang ketahui atau tidak ketahui, Pak? Ada sekjen misalnya, DPP. Oh, ini ada kata jadi, DPP. Jadi bukan sekadar yang ada di dalam percakapan itu, tetapi dari chat dan terutama dari konteks saya diperiksa. Konteks saya diperiksa yang saya dapatkan dari penjelasan lisan dari penyidik. Oke, berarti ada kata-kata seperti SS ini, saudara tahu nggak? Saya maksudnya? tanya. Saudara tanya pada saat itu. Ini SS artinya apa? Oke. Mereka bilang itu ada artinya itu. Apa yang kemudian saudara ketahui, Pak? Saya agak lupa ya. Pokoknya alamat suatu tempat. Oke. Ini di BAP saudara di nomor 18, saudara menyebut rumah singgah kantor di Jalan Sultan Itu saya Syahrir. dapatkan penjelasan dari penyidik. Karena saya tanya lalu penyidik menjawab. Oke. Ini DPP juga. Saudara paham nggak maksudnya? Ya, saya paham karena penyidik sudah jelaskan. Oke. Yang Maksudnya? diperiksa yang dalam konteks siapa ini DPP ini. Oke. Ya teman-teman, barusan kita telah menyimak jalannya sidang Hasto Kristianto terbaru, di mana KPK teman-teman membuka semua bukti-bukti yang selama ini disiapkan untuk momen-momen krusial. Kita telah mendengar rekaman suara Harun Masiku dan juga ini Nur Hasan, salah seorang satpam PDIP yang menyebut ada perintah dari Bapak kepada Harun untuk merendam HP. Kalau dari ini ahli bahasa teman-teman dari UI ya, Bapak Franz Assisi menyebutkan sosok Bapak itu adalah orang yang sama-sama telah dikenal kedua tokoh ini dari Satpam dan juga Harun. Disebutkan di sini nama Bapak itu adalah Hasto. Jadi kayaknya Hasto Kristianto sudah tak bisa lagi mengelak untuk menghindari vonis berat dari hakim soal keterlibatannya merintangi menyembunyikan Harun Masiku. Gimana menurut kalian teman-teman setelah menonton video ini? Apakah merasa makin yakin bahwa memang Pak Hasto ini bersalah, terlibat dan juga layak divonis berat? Atau mungkin teman-teman punya pendapat lain? Kita bakal diskusikan di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.